Pag-check tabi chip kang audio sa Facebook. Pati sana po kamuta. Pag mata ko ngunya na aga, ubag so walang parte kang sakuyang mata. Di ko aram kung napa no. So left eye ko medyo swollen, so yan bagang so ay bagbaga. So garo dumi na kulang ay bag. Swollen so sa kuyang left eye. Sabi ni Mrs. Gari no kwan sana masubside man sana. Ito aram kung napad pero natandaan ko kay ito gari aloy na 10 years ago o kwan mga tugang nangyari naman tabi ining ano yan sa kuyang left eye. So basta imagine nun do so sa baba so ay bagbaga. So baba sa baba kan mata. Baba kan mata. Iyo ang naghubag. Kaya dego na pa ako nakakamera. Ewan po sa ko kibuminungago ano. Saka may bubinungag sa kuya, pwedeng bako lang ay bag ang naghubag. Garo buong mata kayo chip ramera de. Buong mata de masako kay suminiko. Pagpanta ko niya na aga, napanood nga niya ako ini. Pina-hot compress lang ako ni Mrs. Takon si Mrs. so guminibo, pwedeng di ako pina-hot compress. Pero kung talaga sa Diyos nangyari na kayo sa kuya na aloy na mga, basta aloy na 15 years ago, 10 years ago. Medyo swollen lang, kaya naka-picture lang muna kita sa Satuya Tabi, mga tugang nakuha na Satuya Tabi na social media ha. Pasensya na po kamo, ulo, pwedeng mag-iulo kamo sa kuya pag nahiling din ako ang sa kuyang mata, medyo pikit-pikit pero kwan mo sana, sa iling mata, nangyari na ini kayo, masubside man sana ini ha. Sabi magsala dyan na totoo lang o dyan hapon, okay na po yun. Alright, bueno. Mientras tanto, dumang kita ang mga tugang kay Al Armario, kaya kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, good morning. VPND, uminabot sa halos 80 mga persona at tinarabangan agapan kan mga recipient sa Ginibong Street Dance kan Ibalong Festival kan Sabado. Sigun kay City Health Dr. Francis Gerald Gomez kan Legazpi, ini VPND sa numero kan mga kumi na itong street dancers nin puro paingalo sa mga emergency station na ipinagburog pa kan Ginibong Street Dance Competition patapos ining magkaparagal na maray asin mawaaran ki enerhiya dahil sa sobrang pagburubaray sa tao kay itong init kan panahon asin medyo haloy-haloy na parada pasiring sa Ibalong Park kan Puro Legazpi City. Mantang sa ibong kan mga siring tabi Vipen, sigun kay Dr. Gomez, so far day manin ipag-refer sa mga referral hospital kan LGU Legazpi dahil sa mga emergency cases asin pagkadinismayo danggad totalmente kumpara kan nakaaging taon na baralik-balik ang mga ini sa hospital lalo sa mga ambulansya. Mentas tanto sa ibong kaini nakapagpalagos man giraroy sa final exhibition ang mga 80 performance na nagpaingalo sa mga medical station. Sagkod na naging matrayumpo ang pagtatapos kan kompetisyon. Yan ang report, Karen Ala, DCJB News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan sa luwas. Medyo mainit talaga kaso itong coverage, itong kwan na ito ito na street dance na ito. Then na ngayang paduman ng panahon na pag mainiton may problema, pag mauran may problema. Pero magayon po sa panahon hanggang natapos may sa coverage kang Ibalong Street Dance Tabi yan sa Ibalong Park sa Legazpi City Boulevard. Yan lang dakol talaga so yan medyo na yan podcast exhausted mga tugang ng mga kababayan kaya salamaton Tabi sa team na Dr. Gomez mga tugang na yaon naman para po mga tugang mag-assist sa tabi ng mga kababayan. Mientras tanto, nasa linya si Angel Mostaza. Angel, good morning Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa kayong mga parantabay sa mga dugang tapang barata. Duwang beses VP Henry na inarestar ang sarong tigsasabing dating board member kan Albay. Matapos VP Henry mahampang sa kasong grave threat as in slight physical injury matapos VP Henry an aligadong mag-amok sa sarungan sa loob ng sarong mall dyan sa barangay Bitano, Legazpi City.
Sigun VP Henry, sa informasyon na nako ata sa Albay PPO as in sa Legazpi City Police Station, nakareceive VP Henry ang Legazpi PNP nin apod sa otoridad manungod sa sarong mall goer na o manoy VP Henry may darani na badil. Tulos VP Henry na nagresponde ang mga tauhan kan Legazpi PNP as in basado man sa istorya kan complainant as in biktima. Nagtitipon si David Henry sa sarong coffee shop sa laukan sarong mall kan mag-abot ang suspect. Asin nagtaram ini David Henry kisingid ang maurag. Ay, nako. May badil ako, may PTC ako. Nako. Sunod kay ni David Henry, aligadong binunot ka na suspetsado ang sa iyang pistol asin itinutok man David Henry sa sarong 71 anyos na biktima. Ay, napangyari. Alagad David Henry nakipangbunuan biktima asin nabawi ang badil dahilan tanganing maarestar ang nasabing persona. Oh. Dinaraan suspetsado David Henry sa Legazpi PNP alagad David Henry pag-abot duman sa estasyon, bigla na sa David Henry sinugod kan suspetsado ang biktima at sinuntok sa likod na parte kan sa iyang payong. Oh. Sa Dahil pulis na ang mismo, David Henry- sa headquarters na mismo, Opo, VP Henry. Mm. Dalan kay ni VP Henry, sa gararay na inaresar ka na pulisya, ang nasabing persona, asin sa ngunyan VP Henry, sigon kay Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., presente pa man ini VP Henry na nasa kustudya ninda, Oo. matapos VP Henry na ibawa makapagpiyansa dahil sa holiday ka nakalihis na semana. Pangyari. Ano ito? Kaywal niya itong kuwan niya, na nagkuhan sa iyo? Bako man? Nagdwa lang siya nagkatagpo sa mall? The VP Henry ki nakabugtak digdi kung may previous ining pagkakasinabutan. Pero iyo to VP Henry na kan maglawg ini duman sa sarong mall and then mahiling itong biktima na nagkakapi-kapi VP Henry. Oo. Bigla na sa ni VP ang tumiram kasi nga ang maurag nga dyan. Oo. May badil nga ako. Pangyari, adi. Oo. Tapo, yun na ito, naka-encounter niya na itong Yun na sa lalaki. VP Henry. Parehas Nako. ni VP Henry, senior citizen. Tatao ba itong Biktima, VP biktima, Henry. siyempre, kung, imagine, nagagawan sila kibadi, matay po minutok. Ang story ni VP Henry sa sketch report, na ipigpataw sa tuya ka na Oo. PPO as in kan Legazpi PNP, kan magtutok ini VP Henry ng suspetsado, naglibot ini yung biktima sa may likod na parte kay ining suspetsado sa VP Henry, inagaw ining pistol VP Henry and duman na VP Henry inarestar man kay ini yung mga mismong biktima so nag-arestar as in big turnover ini duman sa security kan sarong mall dyan sa Legazpi. Naagaw sa badil niya? Naagaw? Yes, VP Henry. Pati ba yung uminagawa, no? Tatao sa nag-agawa? Oo. Nako, Kaya pangyari ngunyan sa... VP Henry, yaon pa siya dyan sa Legazpi PNP, naghahalat na may proseso man, sigun kay Colonel Tagtag, Oo. sa iya man na piyansa. Pangyayari sa Maabaka. Dating board member. Haloy nga, haloy nga ako VP Henry susog, sa medyo day ko familiar ang pangaran, Oo. kaya kantig konsermar man ni COP Tagtag, itong sa iyang identity dahil lang sa sabi nga yan, former politician. Okay. Tignan ko sa imo VP Henry sa pangaran. Sige Parang daw. ka makonfirmar mo kung board member talaga ni VP Okay. Henry. Iyo, totoo. Iyo mananggad. Iyo, totoo. Sa nahiling ko Yeah. VP Henry sa posta, nagdalagan ini kan 2024. Iyo mananggad. Totoo mananggad. Totoo mananggad. Naka-blurred man VP gito Henry. posta, naka-blurred man so kanya. So, Apo, di ko naman duman VP Henry pinag-single out na Di opening naman. official. Di naman. Apo. Okay. Pangyari sa Maabaka. So, yan VP Henry. Mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas sa Rosal PYJ Enterprise dyan sa Barangay Orosay, Legazpi City, Israel Mustaza, DCC. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang 5:28 oras po sa Pilipinas. Dumang kita kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Location nga to, ngunyo na amay nin pagkaaga. Bigdi kita, BP Henry, sa Pinaglabanan Shrine. Sa Rotonda, No. Quezon Avenue, kan Legazpi City, kung sa indigdi, ginibo kasubanggi, ang konsyertong pasasalamat, katakod kan closing ceremony, kan Ibalong Festival 2026.
mayor na reparo niya to ngunya na pagkaaga sabi ni Henry, talagang dapat man tawanin na recognition ining mga empleyados kan Office of City Environment and Natural Resources o kaya OCNR asin mga street sweepers kan Legazpi City dahilan ta amay ngunya na pagkaaga preparo niya to malinigo na ang palibot ni Henry. Kaya ning Quezon Avenue kay Rotonda digdi sa Legazpi City. Ang pinaka-eksaktong lokasyon baga kay ni BP Henry, ining pinaglabanan shrine sa Tahaw kay ining, ano tungan ba kay ining Ayala Malls, puda ining BPI, puda ining LCC, at ining, ano ining, Saro Parigding Bakery. At ining mismo sa pinaglabanan shrine, ibinugtat BP Henry na stage. So, tinampo, bali tayo baga Rotonda, bali apat na tinampo ang magasalamat sa Batan. Intirong side kan tinampong iyan BP Henry, malinis na. Dahil ito pala ang susog sa impormasyon na nakuha niya to, digdi sa lugar, madiklong pa, pagkatapos-tapos tulos ka na konsyerto, nagpuunang maglinig ang mga taga-OCNR as in mga street sweepers digdi sa Legazpi City. Kaya pagpatakkan liwanag tabi ni Henry, talagang malinig na lugar. Very good. Pero sa ngunyan tabi ni Henry, sa ngunyan, as of now, dahil pa ni Henry maagihan min mga bihikulo, may mga barikada pa sa sa ngunyan ni Henry, na na-disassemble kan binugtat bagang stage. Ining retractable roof na binugtat ka subanggi, ibinaba pa sa nangunyan tapos nagdiligpit ni Henry. So mga technical team na iyon nagpadalagan ka na konsyerto kasubanggi. Kaya sa mga tinampo, halimbawa ali ka duman sa may oversight, approaching Kayala, tapos hali ka man nga digdi sa may 7-Eleven, pasiring sa may tangod kan LCC, tapos sa tinampo, haling Rotonda, pasiring kami pende sa may Dunkin Donut, siring sa tinampo, na tumbok mo itong Hotel St. Elise, tapos iyan BP Henry, may barikada pa dahil pamagi yan as of now. Dakula kaya yan eh. Dakula yan kaya, na stage dyan. Di ba? Kaya kung ano actually, halibaga ako sa first district sa bagong maaga, naglibot man ako nin agi pasiring duman sa may likod kan public market. Kaya sa as of now, depende, at least malinig na ang lugar, pero baka turo taod-taod pag natapos ng mag-disassemble ining stage, saka naman mamuksan ining sinampo BP Henry. Digdi yan sa Rotonda, Sentro, kan Legazpi City. Actually, ano yan, expected yan, data ko lang ba? Maray nga na ita. Maray sa pagkaplano na pagkatapos ka ng aktibidad, talagang may malimpya para maging malinig yan. Balik lang pa, nagpo na maglinig. At least ngunyan malinig. Pareho ka nangyari naman sa Ibalong street presentation. Pagkatapos, dahil habang duman nagkakaigwang street presentation, may naghahakot, may nagkukuha na kibasura eh. Igwa na kinamumunpun kibasura. Kaya pagkatapos, susampangan kang stage, malinig. Kaya lang sa palibot sa inutan, salbatan na nakawaga sa grabe. Okay. Anyway, depende yan tabian na sitwasyon. Live din sa naunambitan niya tong area. Josh Pobino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Ali dyan sa lawa. Basta Morning, Henry M. Thank you, Joshua. Mientras tanto, mga tugang, 5:33 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugangan headlines kan mga bareta sa Lado Nacional. Dumang kita sa News Base, kasabay po si News Director Marty La Cruz. Good morning, Parigmar. Good morning, BB. Good morning sa mga tabantamay. Headlines ko niyan, mga senador, handang bago na oras kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Ngunyan na aldaw, nakatalaan silang magtiripon para matabutan kung pwedeng bagoon ang pagtiripon kan impeachment court, nagibo ng hapon, as in ang sesyon kan Senado gibo ng aga.
Prosecution, pabor sa masalabang schedule kan VP Sara impeachment trial. Mantang para tukdo na nagpatakot na mabadilon sa ngimot si Yusek Attorney Claire Castro Nako. na mabugtak sa peligro. Nako. Katakot kini inagyat kan Palace Press Officer na si Attorney Claire Castro ang ACT Teachers Party List. Naksina ng para tukdo na nagpatakot sa iya. Natamaan. Dawa di. Paano ginipos magpatakot pa di? Paano? Aram mo, dakol baga nagkadaragit kay Attorney Claire ta Oo. natalaga na sumasa. Kapag una, tigrabos ang gabos na para tukdo na nagtuturo na ninbilin siya. I see. Di ba yung Pero napikon? ang paliwanan at saka kang rinibiso taramon sa Tagalog, ilang para tukdo na, ilang mga guro daw. Ayon. Ini man na sarong para tukdo, nagpatakot online. Nababadalin niya sa bunganga si Castro. Nako. So, posible, Threat. dakon idaos ang kaso, mampang sa kaso kriminal, pagkatapos administratibo. Alright, Senador Loren Ligarda, nasa ibang nasyon dahil sa problema sa daga. Ayon. Oo. Malacanang, nangapuda na ipotob ang kultura ng disiplina. Bantang 46 ng OFWs gikan sa Kuwait, as in 17 marinong Pinoy, ligtas na nakauli sa Pilipinas sigun sa OWA. TESDA ang DA, nagbiyo ng pwersa para turuan ng mga Pilipino sa modernong pangguma. 20 taon na pagkakapreso sa nagsusulsul sa testigo na magutit, isinulong sa Kamara de Representantes. Opo. Quiapo Church, pinuna na ang preparasyon para sa Nazareno 2027. O magkararga na, sa hagay ko naman na uminto. Oh, pera da. Kay Mogaro, abuton 3 pesos. No. Pangyayari sa mga. Kamo ni Jiting, mga 1.90. Oo. Tagay yan alas 6. Pero pwede pang magbago. Depende sa magiging dalaga mo niyan kan mga presyo sa world market. Abangan at yan to, ano ba pa skill na final and official fuel price adjustments kan mga oil companies sa Simbangkan Department of Energy. From Newsbase, sinipos si Bardila sa pangarang ng PY Central Places, tanapos na ng Mr. Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosan dito sa City. Basta radyo PY niyan, tanda po sabing konektado ko mo sa ipan sa mundo. Thank you and God bless. Thank you so much, Marigmar, sa mga headlines. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Oras natin, alas 5:36. Mga tugang nin pag-aaga. Sandali lang, Jimmy, apudan talang tabian pag-asa para sa kamugtakan kampanahon. Ngunyan tabing aldaw. Okay, sige. Ito na, nagring na ang pag-asa para po sa latest forecast natin, mga tugang, sa tuyang programang Morning Hirit. Sa mga Good morning, Tabi Miss Alexis. On air ka na po sa tuyang programa. Go ahead po sa latest forecast. Yes po, good morning po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para po sa tuyang weather forecast and update ngunyang petsa 24 ng Agosto, aldaw kang Lunes. Makamati ang bilog na Bicol region ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdagundol dulot ng mga localized thunderstorms. Maluya sagkod sa moderatong duros halik sa timog kanluran ang naiiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, igwa kitang tigbabantayan na tatlong weather disturbance. So,
So, saro digdi sa to yung mga tigbabantayan is itong si Typhoon Saudel. Itong si Typhoon Saudel ay nasa distansyang 1,680 kilometers sa east-northeast ng extreme northern Luzon. At naghihiro ito sa direksyong west-northwest sa kaskas na 30 kilometers per hour. Ang sarotang tigbabantayan is itong tropical depression na pareho ni Typhoon Saudel ay nasa luwas din ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong tropical depression na sa luwas ng ating PAR ay nasa layo naman na 1,310 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Naghihiro ito sa direksyong northeastward sa bilis na 10 kilometers per hour. Then ang last na tigbabantayan natin is itong si Tropical Depression Gainari na formerly si Neneng na sangon niyan ay nasa 525 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Itong mga tigbabantayan na mga bagyo ay daitaman tiga-expect na direktang makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So, ayun po expected natin today and sa mga sunod na aldaw ay generally fair weather po. Bali, yun po sa ato yung weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruiz-Vivar po. Opo, Miss Alexis, yung mga pigbabantayan tang mga weather disturbances na yan, di man makapekto sa Bicol? Amo po, dahil taman nailing na direkta makaapekto ito. Ayun, very good. Okay, salamat on tabi sa forecast. Apo. Okay. Mga tugang Miss Alexis Rivibar sa kamugtakan kampanahon, hali po dyan sa Pag-asa. Iyan ha. Mientras tanto, dumang kita mga tugang kay Chief Jimmy na salita, ramon tamanan mga dagdag na report ngunya na pagkaaga. Jim, good morning Jim, kumusta dyan? Anong latest? Come in, Jimmy. Yes, Pipi. May maray naga sa mga parantabay. Sa buhay naman niya tuman ng mga bareta, may mga kasunin, mga pangabas sa ibang barangay sa sur na parte kan syudad kan Ligao. An iba nare-report sa pulis alagad an iba dahil posible natatakot an ibang biktima na balikan kan mga suspetsado o suspect. Challenge ini sa PNP magin sa mga barangay officials kung saan dahil dapat maglakop ini sa pagsabing baka diretsong makabuelo mga operasyon kan mga suspetsado sa mga barangay, mga tindahan ang delikado biga lalaog ta BBB sa ibong nalado sigon kay Ligao Chief of Police Danny Baitik nangangapudan siya sa mga barangay na mag-coordinar tulo sa pulis kapag igwanin mga pangyayari sa mga barangay para makapag-aksyon tulos ang kapulisan. Pasado sa informasyon na kanto sa DCGB News, sa area kan Bakong, asin Palapas, igwanin na araw kaning mga kaso kung kaya pasiguro dapat instruction sa mga nasa barangay sa mga pagrugaring lalo na sa pagkapanggi dahil pagtawan ki oportunidad na mga mahabas na maka-operate o malaog dahilan sa nag-ooperate ini sa pagkabanggi tabi BP pasiguruhon mga kudal mga pertahan na dai malaog nin araw kaining mga operasyon sa mga barangay. Yan tabi BP ang sa yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita DCGB News. Salamat Jimmy sa report, hali po dyan sa luwas. Yan po ang satuya ng mga baretang unya na pag-aaga. Kaiba po ang Mega Force Patrol. Mga pangyari po sa satuyang kapalibutan. Basta Morning, Henry. Taon-taon na iba pang mga istorya. Oras natin, 15. Mga tugang bago po magabot ang alas 6 nin pag-aaga sa Morning Hirit. I-text na po ang sendong mga birthday greetings. Papasadaan ta po yan. Taon-taon lang. Mga tugang dito po sa inyong programa sa DCGB Radio. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman sa pag-aaga.
Mga dagdag karaman, mga tugang, ngunyan pungal daw. Aram daw lindo, mga tugang na igwag pigaapod na 5 rule. Igwag aki pigaapod na 5 rule. May kinaraman, mga tugang sa pagkaon ng prutas. Yan ha. Igwag aki pigaapod na 5 rule, may kinaraman po sa pagkaon ng prutas. Ang mga ini, iyuan. Primero, para databi sa mga green lime or melon na mga klase ng prutas, siring po sa pumpkin seeds. Iyan pala na pisog. Iyan po mga tugang na pisog kan, ano nga ng pumpkin? Karabasa. Ayan pisog kan karabasa o kaya pistachios na mga nuts, kasabay man ang iba pang mga seeds category. Kasabay po ang mga pulang prutas, red fruits, siring po sa apple, tomatoes, or cherries. Siring man databi para sa mga red na nut. Siring sa iba pa na arugan pecans. Siring man ang yellow group nin siring sa papaya, uyog-uyogon. May palang ki mga yellow group adi. May mga yellow group nga siring sa tapayas, mangoes or oranges. Mga tugang almonds as in mga iba pang nuts. Nagakatabang data siring kasabay ang mga peras as in mga batag. White nuts, mga tugang saro databi sa pinakamaray na nuts, iyon macadamia. Asin iba pa, siring man ang mga blueberries, blackberries, raisins, as in mga dark colored fruits, as in chestnuts, walnuts, as in black sesame, na para po sa tuya gabos. Iyan databi ang dapat nyatong pagkaunon palan. Saga yan pa rin ang dapat nyatong pagkaunon. Yan databi ang 5 rule nin fruits, as in mga fruits and nuts na pwede nyatong pagkaunon para daw sa karahayan kan sa tuyang salod. Nakulong palan adi. Nakulunon palan mga togang ang pwede na ang pwede tang pagpirilian. Ito mga na-mention tang mga nuts. Day po sumani, adi. Day po sumani. Ang mga nuts na mention digdi, puro po yan mga tugang mga mahal na klase nin mani. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, tigdi po sa DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Ini po ang paningit, mga tugang sa Morning Hirit. 12 minutes before 6 o'clock in the morning, mga tugang gidi po sa tuyang programa sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ramontan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kay iba po ang Mega Force Patrol nasa linya, ang bareta, mga tugang ni Jomar Bien. Si Hello Jomar, good morning, go ahead, buhian mo. Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag reta arestado kan Malinaw Police ang sarong persona matapos na mamidbidan siya kan caretaker kan harong nasa iyang inabasan, asin ma-discover pa ang mga inabasan na bagay sa nasabing residensya di sa nasabing banwaan. Pasyon na ipinaluwas kan Malinaw Police sa paagi ni Police Captain Ivan Villanueva, ang officer in charge kay ni, na kanakaliis na bagi nagagawin ng asistensya sa saindaan sa residente matapos na maaktuhan da kay ning residente na nagluluwas na sa harong sa paagikan pag-agi sa renowned na bintana sa kusina kan harong na sa iyang pinagbabantayan bilang caretaker, asin may daraining sarong sako. Liparoon kan caretaker ang arong nahiling niya na nawawara na dumanan sa indang chandelier, ang electric fan, kariba ang mga dinamage na mga linya kang kuryente na kinuhaan mga bronzing mga kuryente. Aga din na asistensya ang residente o ang apektadong o ang biktima sa mga barangay officials asin sa pulisya, asin sa ginibong follow-up na aresto ninda ang persona, asin na-recover sa iya
ang mga inaabasa na bagay na nagkakantidad din po ko mas o menos 60,000 pesos. Di ang BPN rin mga informasyon sa karang kan PYK Enterprises makukuha dyan sa Orosite, Legazpi City. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. O, text na po ang mga birthday greetings ta. Iba pang mga reactions ngayon na pag-aaga. Papasadahan ta na po yan. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy. Happy birthday po sa mga nagselebrar kan sa inyong birthday. Ngunyan po na August 24. August 24 na po ngunyan. Happy, happy birthday. Aha, good morning tabi muna sa mga viewers natin. Sabi ni Beth Bodis Miraflores, okay na po sa audio. Okay, very good. Ulitin siya ni blessed morning tabi from Ginobatan Albay. At saka sabi man ni Margaret Cristo, good morning pa, shoutout po sa Bulot TV Albay kay Salve Oxina. Sabi man ni Federico Orayi, good morning. Shirley Antiquera Bolaños, good morning man. Marilyn Bueno, good morning daw from Bagong Bayan, Daraga Albay. Merna Morco from Tagaytay, Kamalig Albay. Elmer Jr. D, good morning Bicolandia. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Jocelyn Abanil from Santo Cristo, Santo Domingo Albay. Yan, at saka good morning kay Cindy Nieva. Good morning daw kay Ma'am Sylvia Mendez Arboleda, always watching and listening from Baligang, Kamalig, Albay. Yan. Oy, madi, maray na agad tabi sa imo. Salamaton sa pagtutok sa programa. At sa kasabi man ni Bueno Lads Lorilia, pabati po kay Jester Lorilia ng Sipi, Daraga, Albay. Yan. Sabi man ni Sarah May Gonzales Perinya, good morning tabi sa imo. Alright, sige po, good morning. Tabi sa gabot niya itong mga viewers and listeners, mga tugang niya na aga, digdi po sa satuya na programa. Alright, sige. Bueno. Ano po ang, okay na, ay nagralaogan pa lang sa mga reaction niya tungkol sa dengue. Good morning, tabi pa shoutout kay Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape, Amada Esplana and Ophelia Maravilla. Yan. Sige po, maray na aga mga amiga, tabi ha. At saka good morning daw sa mga taga Gugun, Legazpi City. Pwede pong nakatutok, mga tugang sa satuya tabi na programa. Dapat kaya bako na arog ang oras kang representation. Aga mga 7 AM kung arin sumainit ora. Okay. Paano kaya? Yun sa nato, yeah, anyway, i-suggest na po yan, ano, mga tugang, mainit man ang gadso street presentation kaso hapon. Okay, maray na aga tapos na Ibalong Festival. Yan, araw kayo ni, kaso hapon nga ni, pagkatapos kanso, so nag-cover kami kan Sabado, tabi sa Ibalong street presentation. Napasit mo itong mga kwan duman, mga garbage collector duman, habang nagpuprograma, igwatabi ki mga kapera, may lalaki, may babae na may kapot-kapot na plastic bag na color itom. Sige na pon hakwat nindakan mga basura, nag-iikot duman para po kolektaon sa mga bottle water, nga hindi makasamok pagkatapos kan sa tuya, kan programang ito. Kaya na-appreciate ko ito, duman sa may palibot kang stage, tabi, itong lugar na ito. Magayon nun, so maray so sa inda tabi na ano yan, so sa indang pinagigibo. Kaya lang pagkatapos kan parada, o kan iyo, pasiring kami duman sa mainutan na partita. Naghanap nga kami kipamanggihan. Tapos kita jing, pasado alas 9 na ano, mga 9:30, maalas 10 na nga ni, siyempre, si Chef Tamer, buda sa mga pag-iriba, may nagkumpakan mga kable, abang naghahanap kami pagkaun duman sa mainutan. Paglabot binangga duman sa inutan na so sa padumana sa may obeli, salbatan ang basura. Ano? Kung sabihon, so nagiriling mga tugang may nagwalat kan basura ninda duman sa lugar na ito. Iga po kinagwalat kan basura sa lugar.
mga plastic bottle, plastic na mga kinaraunan, mga sitsiriya, siniba pa. Kadakol na. Pero kaso hapon na aga, kan magsaod kami sa may parte kan Barangay Puro, malinig naman. Ha? Malinig naman tabi sa palibot. Kaya alay talang nakukuha. Na habang may okasyon, ang mga basura, darahon kan darahong kuta kang nag-atender dyan, nganing i-dispose sa endang mga harong. Iyan lang ang ditang concern. Dita na problema. Kaya duman lang nagkaigwaki problema sa tuya tabi na palibot. Pero kan pagkaaga, pagkatapos mga tugang pagkatapos kan pagkatapos kan sa tuya tabi na kam procession, kam parada, masyadong tambak talaga, no? Pero ang good news diyan, taig may nakaplano na dapat pagtapos kan okasyon, may masunod na malimpya, umalanganin ko niya na aga diyan sa Quezon Avenue. So banggi, grabe, dakulon man sa basura, pag-aga tabi malinig na, ha? Kaya gusto niya itong i-acknowledge na sa tuya ng mga street sweepers, ha? Yan tabi na mga paralimpya, diyan sa palibutan na minaata, basin minahigos, para po mga tugang halion ng mga basura. Okay? Yan po ang satuyang observation lang sa tuya tabi na palibot. No? Sana, sa bagay, mas kasi na konsyerto yung manangga talaga, mas kasi na yan pigiribo. Na mga konsyertong yan. Good morning, tabi amigong Noel Manalo. Gari na natumbok mo, amigo. Good morning kay amigong King Reginaldo. Diyan po mga tugang sa may partikan Barangay Bangkiruhan. At sa kasabi ni Madam Abel Meneses, happy birthday ngaya tabi kay sa tugang ko na si Doming Meneses kan Lumakaw. Mabuhay ka hanggang gusto mo. We love you, my brother. Yan, ha? Sabi po yan ni Madam Abel Meneses. We love you ngayon, my brother. Good morning. At saka good morning kay Busing Leonito Gaviria. Maray na aga tabi sa imo. Ano yan? Ano ini? Salamat amigo sa padago sa pagtutok tabi sa tuya na programa. Okay? Sige, di. Happy birthday to you. Okay na ba? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. You're growing older now. Happy birthday. Bueno, sandali ba kay gwapa ki mga kuan, mainit ang issue. Dakol nagkontra sa interview mo kay Rivero manungod sa planong terminal na lang sa kayang first and third district. Nata talaga ito dain napapanahon. Yung nga ni. Baysa na, Tayranita iyan duman sa Traffic Consultative Council. Yan tabi na mga concerns nindo, irani ko po sa Traffic Consultative Council. Ara mo, si Octavio Rivera, ang pigkataram niya, so nakapalaman duman sa ordinansa kan syudad. Nakapalaman duman sa ordinansa kan syudad. Pero sa pag-pick up ko baka pwedeng makonsider ito, di ba? Baka pwede itong makonsider na magibo ito mga tugang. Anyway, kung yaong ka naman sa ka papasakayon. Di ba? Ka pasakayo. Kung man sanayang, gari partikan dit lang nakuro konsiderasyon sa tuya tabi na mga kababayan. Di ba ang sabi niya kaya, dumanda ang sakay kan pa 3rd district, pa 1st district sa terminal. May point man, nabase sa ordinansa. Na kung pagpara mo dyan sa dyan nga, pag-agi sa may LCC, pasakayon mo na, dahil magayod kimarao. Kung may tukawan man sana, mga tugang, dumantabi sa jeepney na nagabaya nga sa 3rd o nagabaya sa 1st distrito Kanalbay. Bako, di lang na kuro konsiderasyon. Kaya lang, iyan nga din sa nakapalaman sa ordinansa na ang pick up gabos duman sa terminal. Okay? O bueno, mga tugang at mga bareta po masunod na sandali lang tabi Chief Ramir. Teda nga na ako nagkapera dyan tabi Chief Ramir kay puan ko mo nang maghanap ki biskwit. Maghanap ki biskwit. Madali yun sana. Mga tugang at mga bareta sa GB News Express, masunod na. Magalipas lang po ka nagkaperang mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CBF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras Pilipinas, alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Headlines, mga tugang kan mga darakulang bareta ngunyan sa lado lokal, Legazpi City Science High School. Pinagokonsiderar na saro sa mga dakulang agyat ang kinakatubang kansa ng eskwelahan ngunyan ang dakulang bultunin basura. Mga barker sa siyudad de Legazpi pining manimbag sa illegal parking sigon kay PSO Chief Octavio Rivero. Sa lado nasyonal, mga senador handang baguhon ang oras kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Para tokdo na nagpatakot na babadilon sa ngimot si USEC Attorney Claire Castro na bubugtak sa peligro. Sa ibang nasyon, Iranian President ipinag-insister na panahon na para tapuson ang gyera sa Medio Oriente asin sa Estados Unidos. Sa Business News, presyo kan produktong petrolyo may taas na naman sa agang Martes, Agosto 25. Sa sports, sarong Pinoy masabak sa US Open. Health News, mga eksperto nagpatanid sa flu season, protection sa diri asin mga mahal sa buhay, makusog na pinagrekomendar. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Dakulang volume nin basura sa Legazpi City Science High School ang pinagkukonsiderar na saro sa dakulang agyat na kinakampang kan eskwelahan ngunyan. Inan sinabi ni Legazpi City Science High School YesO Coordinator Fernando Brabante sa programang Kaya Kan DCGB. Sigon kay Brabante, mas dakulang ngunyan ang volume din basurang nakukolekta sa endang eskwelahan kumpara sa nakalis na taon. Matatandaan na inutang binareta sa DCGB News ang pahayag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na catastrophic nang sitwasyon kang problema nin basura sa nasyon kung sa lokal na level. Sigon kay Garbin, halos 70 sa good 80% nin basura ang nakukuha sa pagdiklag kan mga estero sa kanal kang Legazpi City. Mientras tanto, sigon kay Brabante, saro sa pagigibok kan sa endang organisasyon ang magipagkoordinar sa administrasyon kan eskwelahan, lokal na gobyerno asin City Environment and Natural Resources Office tanganing madagdagan ang mga basura sa eskwelahan asin mas mapakarhay pa ang waste segregation. Padagos man ang sendang kampanya sa mga estudyante na bawasan ang pag-order nin mga pagkaon asin balon na sana bilang pagi tanganing mabawasan ang paggamit ng plastik na nakakaraot sa kapalibutan. Yung nga lang po, challenging po talaga sa amin ngayon yung waste segregation. Lalo na medyo madami po ang students namin ngayon at saka yung volume ng waste generation namin medyo malaki. Ang tingog ni Ligasay Fernando Brabante sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, pwedeng manimbag sa illegal parking ang mga bunker sa Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Public Office Head Octavio Rivero, pwedeng mahampang sa pag-aresto asin magkanigong kaso ang mga barker kan pampasaherong jeep na nagbabalgar sa mga regulasyon kan syudad. Paliwanag ni Rivero na may ordinansa na bawal ang barker sa mga PUVs alaga dakol man giraray ang nanotaran sa syudad. Dagdag pa ng opisyal na namang problema sinda sa mga barker kung kaya magiging maigpit ang sa indang pagpapautob nin ordinansa. Nahihirapan po kami pag-implementar kayo ng kuan sa mga illegal parking ta. Ini mga barker ang nagka-problema. Ta kung sa sitoro, magdurmang kampiyaw na mas parada kan pa Santo Domingo, Tabaco, tapos digdi sa maya Ginubatan, pa hanggang Pater District. Octavio Rivero sa pahayag niya sa DCGB News. Mientras tanto, Al Armario, may dagdagman na bareta hali dyan sa luwas. Tutok talaga ang Ako Bicol pag-abot sa mga programang pang-edukasyon. Sa informasyon ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. sa entrevista katakan Sabado na pinaginaguraran naman ninda ang school building sa Barangay Rawis ang Rawis Integrated School kan sarong Aldao kung saan sarong naman ining accomplishment sa kamabutan na maging pasil na pagpaeskwela kan mga magurang sa indang mga kakian na dahil na madipisilan sa pagtungtong sa high school hali sa elementary kaya pigibilog ining Rawis binilog ining Rawis Integrated School kan mga residentes o kaya sa eskwelahan kung sa indiyaon ang suporta kan Ako Bicol. Ngunyan manal daw naka-schedule na inauguraran ang Kamalig Community College
sa Barangay Salugan kan Kamalig. Parte sa naman ini kan mga programa pangedukasyon na padagos pigutukan ko niyan kan ako Bicol. Alarmario, DCGB. Mga tugang ginana po kan tribo Heroes din Norte ang pinagsaralak na mga residentes kan Barangay 42 Sagkod 54 kang Legazpi City ang kampyonato sa ibalong festival dance competition kan nakaaging aldaw. Sinundan ini kan tribo Umandaragat o ang Barangay 55 Sagkod 70 bilang first runner-up, mantang ang second runner-up iyo ang tribo Bagtik o ang Barangay 1 Sagkod 70 kan syudad. O kaya Barangay 1 Sagkod 17 kan Legazpi. Apera kay ni pinag-anunsyoman bilang Best Music and Sound sa nasabing kompetisyon ang tribo Heroes din Norte bilang first place, tribo Umandaragat second place, mantang third place man ang tribo Bagtik. Best and Moving Choreography man ang nakuha kan tribo Alab Sirangan kung sain ikaduwa ang tribo Heroes din Norte asin ikatulo ang tribo Bagtik. Sa Best in Costume nakuha ini kan tribo Alab Sirangan bilang first place, ikaduwa ang tribo Heroes din Norte asin ikatulo ang tribo Bagtik kung sain nakuha man kan tribo Heroes din Norte ang primerong pwesto. Sa Best in Dance Ritual mantang ikaduwa man ang tribo Umandaragat asin ikatulo ang tribo Bagtik. Dagdag mga tugang na mga report hali po dyan sa luwas kay ba ang report ni Karen Ala sarong aki sa Barangay Bugtong Legazpi City na nag-cellphone sa tindahan biglang inagawan ng cellphone nin sarong lalaki na nakamotor. Kuya po ang report. Minor sa edad na lalaki ang bigla na sa nang hinablutan, inagawang kiselpon kan sarong day na minidbida na lalaking nakamotor. Bigdi yan sa Barangay Bugtong Legazpi City, Kasubanggi. Sa impormasyon na nako akan DCGB niyo sa tiyaon kan biktima, sinabing matrangkiloon sa nakutaan ng nagtutukaw-tukaw, nagsusuro cellphone, ang duwang aki sa mismong turo tindahan kang arong kay ni. Halagad may sarong nakamotor, naka-helmet na lalaki, ang bigla na sa nang puminundo sa ampangan kan mga biktima. Asin bigla na sa nang inagaw ang kaput na cellphone ka ini. Mantang huminarurot ang suspetsado kay makaskasunod. Tagpud na sa pagkasigkil. Day na ini nasusugkan pamilya kung sa inluminusot dara ang cellphone kan aki. Sigun sa pamilya kan nahablutan na aki. Makikipagtabangan ini sa Barangay Council kan Bugtong. Tangani na kunday mako ang pagkakamigdig kan lalaking nakamotor. Masusug sa CCTV kan barangay. Ang plate number kan suspect na uminagaw kan cellphone kan sarong minor de edad. Mantang magsisurvey ni napatanid yun yan na mas kisusimpleng pagturo sa rambay sa luwas, maging maingat dangan alektungon yan ang mga tao sa tinambo. Karen Ala, Desiderino. Mientras tanto, pagibonin mga stickers sa rota kan jeep sa saguton kang lokal na gobyerno kang Legazpi. Pagtarabangan asin pagsinarabutan hinagad kan alkalde Angel Mostaza sa detalye. Sasaguton kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang gastos sa pagpaprint ng mga stickers para sa mga rutang ibubugtak sa mga jeepney na nagbabiyahe para laog asin paluluwas sa syudad. Inya pa nag-anunsyo ni Alkalde Hisham Ismail alagad ang pangapudan niya sa Lambang Saro. Partikular na sa mga drivers ang magkasararo asin magkasinabutan asin ibitaran ang pagpost sa mga social media nin mga anuman ng mga rants asin reklamo na wala manin makukuha ang kasimbagan. Ipinaliwanag ng Alkalde na urbanize nin marhay ang syudad kung kaya may pakiulay siya sa mga jeepney drivers na ang pagpark, maging ang pagkuha asin pagbaba ng mga pasero ang kaipuhan na nasa tamang lugar o sa mga nasa gilid kan tinampo. Siring man, ana pakiurong niya sa gabos na kung may mga concerns asin mga reklamo magpasensin ng opisina takaning maklarar asin makakuha man ng kasimbagan. Sa ultimo pinaghatag ng alkalde na magtarabangan ang gabos dahil sigun sa iya ana pagkakaigwan ni na pagtatarabangan asin pag-ururon iyon magiging kasimbagan sa gabos na mga problema. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, Jimmy Nasalita may dagdagman na bareta. Nagpapasalamat si Barangay Balangibang Kapitan Roy Armenia kan Pulangi sa DPWH Regional Office dahilan sa duwang bisis binayaan kan kontraktor kung matatandaan ang proyektong road widening project digdi sa sayang barangay kung saan nagparapangapudan kay ito si Kapitan Armenia sa DPWH na balikan ang patrabaho sa pagsabing nagakausa
ang mga kinalot na gilid ka National Highway nin mga aksidente maray nga ni dainin na dakula o kaya nagbubuhis ni na buhay. Matatandaan durante ka nagputukan issue sa flood control na pabilang ang proyektong ini sa napindyente. Nag-agi ang mga aldaw, dinangugman giraray kan DPWH ang pangapudan kung saan sa ngunyan haros duro diretsyo na ang patrabaho kung saan nakulang pasalamat ni Kapitan dahil sa matrangkilo na ang ibong-ibong na porsyon kan tinampo mahiwas na. Sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Mientras tanto, poco más o menos 35 mga negosyante sa First District Albay posibleng kasuhan kang Social Security System. Detalye kan Bareta, hali kay Jomar Bien. 35 mga negosyante sa Primer Distrito Canalbay ang nakatala na i-endorsar kan Social Security System Tobacco Office sa Indang Legal Department para sa magkakanigong aksyon matapos na magpalyar na mag-comply sa nakapalaman sa Notice of Violation na enot ng ipinagsirbi sa Indang SSS. Sinabi ni SSS Tobacco Office Head Susan Malubag na ang 35 mga negosyante ini parte kan sobra sa sangkatos ng mga employers na pinagsirbihan kan SSS Tobacco ni Notice of Violation ngunya na taon dahil sa pagbayular na irehistro ang sa indang negosyo asin day paggamit o pagrimit kan kontribusyon kan sa indang mga empleados. Sigun kay Malubag, ipapasa na ninda sa masunod na semana sa indang Legal Department ang sitwasyon kan 35 mga negosyante ini para ma-issuean in final demand letter sa mga rekisitos na kung dai aksyonan ka nasabing mga negosyante, pwede na nindang sa angataning kaso. Mientras tanto, 15 na naman ang mga negosyante sa syudad ng Tabaco ang pinagserbihan kang SSS ni Notice of Violation ka nakaaging Huwebes dahil sa pagpalyar kan mga ini na irehistro sa SSS ang sa indang negosyo asin na pagbayad kan kontribusyon kan sa indang mga empleados. Jomar Bien, DCGP. Mientras tanto, naputol na kamot nin pulis na tinigbas nin suspect. Nasugpon kan mga doktor. Joshua Bino sa report. Maray sana sa nabalotang may dugtong kan mga espesyalistang doktor na naputol na kamot nin sarong pulis, partikular na si Police Staff Sergeant Noli Miranya, na naputol matapos tigbason kan sarong lalaki na sa indang pinagrespondihan. Kung matatandaan, sa 22 kaining Agosto hapon, kan mangyari ang insidente matapos na makaresibinin na report ang pulis kan San Jose, Camarines Sur, na igwanin sarong armadong individual ang nag-aamok sa naunang itanang lugar. Tulos man, na nagresponde ang mga kapulisan na pinapanginutan kaining si Police Staff Sergeant Noli Miranya asin pinagbalo kaining kahoronon asin pakalmahon ang suspect alagad bigla na sa nakaining sinunggaman ang police asin tinigbas ang police nagsapar ng lugod sa pandok asin naputolan sa iyang kamot ang suspect ayo ang pinagtutubudan na may problema sa iyang salud mental. Kung kaya ang pulis, iyo ang nagsapar ni matinding tama pagkaputol kan sa iyang kamot, asin sa mga pag-iririba pang pulis, ang tulos man na nag-akudir, asin pinaputok ang sa indang service firearm, tinamaan ang suspect sa iyang hita. Kanani nang mapundo ang pag-atake kini, duman sa naunang bito ng si Miranya. Ang pulis, asin ang suspetsado, parehong dinara sa Partido District Hospital para matawan nin magkakanigong medikal na atensyon sagkod sa inilipat man sa Bicol Medical Center kung sa duman naman ay sugpon ang kamot ni Police Staff Sergeant Miranya. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang 19 minutos, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Magbabalik ang mga bareta sa Lado Nasyonal. Makalipas lang po ka nagkaperang mga patalasta. GB News Express. GB News Express.
Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako. Sabi ng doktor, parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Subukan din ang bagong produkto na iBerry Gold na may 10 mg na lutein. Mabibili na sa pinakamalapit na butika sa inyo. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Handog ng LGU Jovellar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jory Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti at Tadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovellar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovellar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jory Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo,
maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggugobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta na yato sa Lado National. Bilang panginot na author kang Republic Act 11960 o an One Town, One Product Philippine o OTAP Law, padagos na naghahanap si Senador Bungunin Paagi para makatabang sa pag-promote ng iba-ibang local products na proudly Pinoy made. Kanami naging aldaw inimbitaran siya kan lokal na leaders sa Bicol Region si Senador Bongo para sa sarong Congress asin salo-salo. Daiman pinalampas kan Senador ang pagkakataon na kumustahon ang kamugtakan kan mga vendors asin saradit na mga negosyante kasabay sa padagos na pagtaas kan presyo ng petrolyo asin iba pang mga barakalon siring man sampang kan iba-ibang krisis. Nagpasalamat man ang Senador sa local leaders sa Bicol Region dahil sa padagos na pagsimbag sa iya sa iyang trabaho asin sa inot ng pinagdadalaganan kaini ang pangangaipukan mga namanuaan. Sa iyang Facebook page, sinabi ni Go na bilang bida naman o bidang bida na naman ang ibang produkto hali sa Bicol Region na sinampulan kan pinakadakula o kaya na kaning pinagmamalaki o pinag-orgulyo kan Senador ang milyon-milyon na followers niya sa social. Una pinag-orgulyo kan Senador sa milyon-milyon na followers niya sa social media. Handa mga tugang ang nagkapirang senador na mag-conduct ng overtime para sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi ni Senador Ping Lacson na kadaklan sa mga majority blocks ang gibuhon ang regular session pagkaaga mantangan impeachment man gibuhon pagkahapon sagkod sa pagkabanggi. Plano kan senador naggikan sa dating alas 10 nin aga sagkod alas 12:30 nin hapon pwedeng gibuhon ini. Alas 12:30 nin hapon sagkod alas 7:30 nin banggi sa masunod na mga bulan. Pwede pa sindang umabot nin sagod sa alas 11 nin banggi sagod matanga para masunod ang mapagkasunduan na sarong witness kada aldaw.
Ang nasabing bagong schedule pwedeng ipautob sa masunod na semana. Tanganing matawanan ni Sansa na maggisakan mga senador ang mga naka-schedule na testigo. Dati napuputol ang impeachment hearing alas 3 hapon para tawanin dalan ang sa indang regular na sesyon. Magin ang minority senators pabor man sa nasabing ideya. Siring man piglinaw ni Lacson na ang bagong schedule pwedeng mabago depende sa sitwasyon. Pabor si House Prosecutor asin Manila Representative Joel Chua sa propestong pahalabaon ang schedule kan impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte para mas marikas ining matapos. Pero sinabi ni Chua na dapat na makompromiso kan pagiging marikas ang pagdangog ang sustansya kan kaso. Sa presente pigibo ang impeachment trial pun alas 10 in aga sagkod alas 3 nin hapon. Lunes sagkod Miyerkules may mga propestong magkondukta ang Senado kan regular kaining session pagkaaga asin isunod ang impeachment trial pagkatapos kay sagkod matapos ang agenda para sa aldaw na ini. May mga rekomendasyon man na magkondukta din trial hearings kada Biyernes. Sinabi ni Chua na pinag-aadalan kang prosekusyon kung pwede kaining bawasan ang numero kan mga testigong ihampang para patunayan ang Article 1 na nag-akusar kay Duterte ninsa lang paggamit in confidential fund. Alagad maski gusto kang prosekusyon na maiwasan ang halawig na pagdangog, sinabi ni Chua na day kay ni isa sakripisyo sa laog kan sa indang kaso. Sa indang kaso, si Chua ang chairperson kan House Committee on Good Government and Public Accountability na inutang nag-investigar sa sala na paggamit kan confidential funds sa Office of the Vice President as in Department of Education. Patong-patong na kaso ang posible mga tugang nahampangon kan sarong paratokdo sa Danao City, Cebu dahil sa patakot na babadilon sa ngimot si Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Sa iyang vlog, sinabi ni Castro na bako simpleng grave threat ang pagpatakot na ginibo ni Senate Enriquez dahil sa online kaining ginibo asin may kulong ni sagkod 4 na taon kapag napatunayan. Apera digdi posible man na nakasuhan o makasuhan ni administratibo si Enriquez asin pwedeng tanggalon ang lisensya niya bilang sarong paratokdo. Sinabi ni Castro na dahil sa iyang social media post, posibleng mawaranin trabaho ang paratokdo na nagpapatakot na badilon siya sa bunganga sa ngimot. Dapat manamaging responsable ang mga pigpo-post ka social media dahil pwede sindang arugon kan mga estudyante nag-idolo sa inda. Dahil man po nag-inumbita ni Castro kung sasangatan niya nin kaso si Enriquez sa ginibong patakot sa iya. Pinakusog kan Department of Agriculture ang kampanya laban sa Peking fertilizer. Kasunod kan ginibong operasyon sa Nueva Ecija. Sigon sa DA, nagkondukta nin entrapment operation ang Talavera Municipal Police Station kang Hulyo 15 matapos makaresibir ng reklamo gikan sa sarong manufacturer kan pigasabing pagpabakal nin Peking fertilizer product. Nagresulta man ang operasyon sa pagkadiskubre kan sarong pigtutubudan na unregistered warehouse asin manufacturing facility sa Barangay Santa Monica, Rizal, Nueva Ecija. Nagkaperang fertilizer products man ang nakumpiskar kan mga autoridad sa nasabing lugar. Sa duwang magkasiparan na operasyon uminabot sa 778 ang kaso nin fertilizer na nakumpiskar at pigkakarakulong nagkakantidad din 748,000. Sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr., ang fertilizer iyon sarong investment para sa mga parauma. Ipinag-insistir niya na kapag peke ang substandard o produkto o peke o substandard ang produkto na pigbabakal kan mga paraoma, lalo sa nang sa indang kwarta ang nawawara kundi nakataya ubak o sa nang kwarta ang sa indang nawawara kundi nakataya man magin ang sa indang ani o produksyon nin kabuhayan. Pareta sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalastas alas 6:32 ninaga. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy.
drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta. Sa ibang nasyon, ipinag-insister po ni Iran President Masoud Pezeshkian na panahon na para tapuso na ang nagkapirang bulan na gyera sa Medio Oriente asin Estados Unidos sa sarong pagtiripon. Ipinahayag kang presidente kang Iran na mas marhay na tapuso na ang gyera ngunyan mantang sina may makusog pa o mas may kusog pa asin may dignidad pa. Sinabi niyang bibid kang bilog na kinabanan sa indang panggana asin tinawanin doon ng American uminatake sa indang eskwelahan, ospital asin infrastruktura na pagsuhay sa gabos na regulasyon bagay na ikinabaldi kan bilog na kinaban. Pinipinsan man ni Pezeshkian ang napagkasunduan na Memorandum of Understanding kaiba ng Amerika kang Hunyo na nagbababot na tapuso na ang gyera asin tinawanin doon na bako ini sinyales in pagkadaog para sa Tehran. Wara man ni nakabugtak na kasunduan na nagpapahiling kan sa indang pagsuko asin ang gabos na commitments iyoan para sana sa ibong nalado. Ginibok ang Iran President ang pahayag matapos sabihon ni Supreme Leader Mataba Kamini inaprobaran niyan ang kasunduan para tapuso ng gyera apisar kan magkakaibang opinyon. Business news mga tugang digdi po sa DCGB News Express. Business news. Business news. May umento na naman daw sa presyo ng produktong petrolyo sa ultimong semana kan Agosto. Sigon sa mga sources sa oil industry sa nasyon, ang presyo sa aumento kan kada litro ka produktong petrolyo sa agang Martes 2026 magkakawat sa mga minasunod. Sa gasolina, piso, sagkod 1.90 ang kada litro. Sa diesel, 3, sagkod 3 pesos ang kada litro. Sa kerosene, piso, sagkod 2 pesos kada litro. Ang presyo ng produktong petrolyo mantinidong halangkaw dahil sa nagpapadago sa tensyon sa Medio Oriente. Siring man sinabi kan oil companies na ang naunambitan na presyo, estimated fuel price adjustment man sana, asin posible pang magbago. An official fuel price adjustment ipapaskil kanya na Lunes, Agosto 24, 2026. Bako sana si Alex Ayala ang madara kan banderang Pinoy na sa nagrunning 2026 US Open dahil sa pang player ang may dugong Pinoy ang nakatalaan na sumabak sa prestiyosong Grand Slam Tournament. Nakikipagsabayan si US Open qualifying draw ang Filipino-American tennis player na si Andre Ilagan. Matapos siyang makaresibe ng wildcard entry para sa qualifying tournament, nagigibon sa USTA Billie Jean King National Tennis Center sa Flushing Meadows sa New York. Si Ilagan, 25 anyos, iyon tubong Honolulu, Hawaii. Asin aki ninda seryo, asin Amifel Ilagan, mga first generation immigrant hali sa Pilipinas. Dahil ang digdi, magiging primerong player hali sa University of Hawaii Men's Tennis Program. Si Ilagan na makapagpartisipar sa US Open. Dako lang oportunidad ini para kay Ilagan matapos ang sa iyang kahangangang pagangat
sa professional tennis. Uminabot siya sa career high ranking na world na 210 matapos ang sunod-sunod na pagtukdol sa finals kang ATP Challenger events. Bagon sa iyang professional career, guminibo man in istorya si Ilagan sa collegiate tennis. Tinapos niya sa iyang career sa University of Hawaii bilang men's tennis player na may pinakadakula na honra sa istorya kan kinaban. Health News, mga tugang kasabay ang istorya News Director Mardy La Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantaway. Ano na ang flu season? Inyong patanid ka mga health experts. Pendang sinabi na nasa 75,000 na kaso na ng influenza-like illnesses o ILI ang naristo sa Pilipinas ngunya na taon. Medyo ababa kumpara ka na kaaging taon pero nasa loob pa mangirang ay kampigapod ka mga eksperto na usual flu trend. Kadaklan ka mga kaso mild asin naali man sana matapos magpahingalo asin pangatamanan ng sadiri. Pero ang flu posibleng mas seryoso sa mga aki, mga seniors asin mga person ang may chronic conditions o maluyan immunity. Kadakod kini ipinaluwas kan World Health Organization o WHO Philippines ang simpleng preventive habits na makakatabang para mabawasan ang paglakop kanelang asin inikompresto ka mga binasunod na lockdown. Magpatulok ng flu vaccine, magtakop ng tiklop ng siko o tisyo kapag nag-abo o nagbahon, itapok sa saradong basurahan ang ginamit na tisyo, regular na maghugas ng kamot, magtinir sa arong kung may pigmamati, buksan ang mga bintana kung posible, tanganing magkaigo ng airflow, iwasan na magkapot sa mata, dungo, asin ngimot. Iwasan ang close contact sa mga tawong may helang, asin kung makakamatin in mild flu symptoms, asin dahil may bitara na magali ni narong, gumamit ng face mask. Abiso ba ka mga health experts sa WHO Philippines na tabangan na protiran ang sadiri, asin mga mahal sa buhay. Health News from News Base, Mardila, kay iba. Thank you, Padigmar. Mientras tanto, si Alexis Rivibar sa Kamugtakan Kang Panahon. Hali dyan sa Pag-asa. Yes po, good morning po sa mga nakaantabay ngunyan sa DZGB para po sa tuyang weather forecast and update ngunyang petsa 24 ng Agosto aldaw pang Lunes. Makamati ang bilog na Bicol region ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdagundol dulot ng mga localized thunderstorms. Maluya sagkod sa moderatong duros halik sa timog kanluran ang naiiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alonin kadagatan. Agwat ng temperatura sa maghapon tigatayang maabot ng 27 to 33 degrees Celsius. Sa tuyang monitoring naman, igwa kitang tigbabantayan na tatlong weather disturbance. So saro digdi sa tuyang mga tigbabantayan is itong Typhoon Saudel. Itong si Typhoon Saudel ay nasa distansyang 1,680 kilometers sa east-northeast ng extreme northern Luzon. At naghihiro ito sa direksyong west-northwest sa kaskas na 30 kilometers per hour. Ang sarotang tigbabantayan is itong tropical depression na pareho ni Typhoon Saudel ay nasa luwas din ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong tropical depression na sa luwas ng ating PAR ay nasa layo naman na 1,310 kilometers sa sirangan ng southeastern Luzon. Naghihiro ito sa direksyong northeastward sa bilis na 10 kilometers per hour. Then ang last na tigbabantayan natin is itong si Tropical Depression Gainari na formerly si Neneng na sa ngunyan ay nasa 525 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Itong mga tigbabantayan na mga bagyo ay daitaman tiga-expect na direktang makakaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa. So,
Ayun po expected natin today, and sa mga sunod na aldaw ay generally fair weather po. Bali, yun po sa ato yung weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruiz po. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Sinurat po ninda News Director Mar de la Cruz ang mga bareta. Kasabang po si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriana, sin Shara May Leron. Steering man, ang Mega Force Patrol, hali po dyan sa loob. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVote program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tukang oras natin, 6:49 nin aga, digdi po sa DZGB. Ragos kita mga tukang sa mga darakula niya tong bareta, mga liver lovers, kumusta po ang sa tuyang lifestyle? Ito po ang malaking balita. Para po sa tuya tabi na mga sa tuya tabi na mga liver lovers, kumusta po ang sa indong lifestyle? Party on at ay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman, may bagong liver aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay silimarin pa din na makakatulong. Ito ay silimarin plus multivitamin na may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ang Hepatic Protector o kaya ang Liver Aid Pro ay Hepatic Protector. Ang Hepatic Protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po in Mercury Drug. Yan po yan sa Mercury Drug, mababakal, sa Watson, South Star Drug, at iba pang leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oy, congratulations tabi sa mga winners ta sa Ibalong Street Presentation. Aram mo kaso Sabado, habang nagko-cover kami, magayudon so kwa na, masyado kong apresyado mga tugang so mga costumes, so performance, mga tugang kan sa tuya tabi na mga residentes nin barangay, no? Mga tugang na nailing duman so talagang creativity kan mga ligas penyo. Hindi ko nag-iriling kamo kasuhap kan sa minaging Sabadong hapon, ano? Magayonon, buda matibayon, mga tugang sa mga choreographer, buda sa iba pa. So music, mga tugang na pinagbaylininda, may nagkapirang mga innovations, magayonon tabi. Kaya ako nga gusto kong pasalamatan si Dr. Raul Benyan, Ta siya nagkonsepto ka itong steps na ito, 4 na steps ito.
mga tugang kung mapapansin nindo sa street dance buda duman sa performance mismo sa mga stage ano o sa hampangan kang stage may apat duman mga tugang na famous steps no. Ang nag-isip ka ito na steps na ito iyo po mga tugang si Dr. Raul Bendian no kan magpuon mga tugang kan ma-conceptualize ang ibalong festival digdi po mga tugang sa tuya mga tugang na syudad no. Iyan na bailing iyan apat iyan na steps no. Susaro mga tugang iyang step nin uragon iyan ha. Susaro step nin pagtanom. Paghabol buda kapangganahan. Iyan so pigulit-ulit yan na steps pero ikaw man kiba panggari ano yan pinaghalo sinda pero yan pinaka major steps kaya nga ni gayon dapat sa mga judges familiar ka iyan di ba so mga judges na naimbitaran familiar mga tugang sa mga steps na iyan dapat magluwas iyan di ba kaya famous ang apat na steps naan ang uragon pagtanom paghabol buda kapangganahan yan congratulations tabi kay amigong Raul Bendian. Yan. Dahil linggo kaswapon, kan Sabado, duman mismo sa stage muda, saro pa, ang nagkonsepto man mga tugang kan, ang komposisyon, kan lyrics, mga tugang buda ang kan lyrics, lyrics ni, ang music pala, ang music ka ito, mga tugang so tempo, tabi, nag-isip man ka ito si Ramil na Chabinea. Kahit kanya anak ko sa Bicol University, kasabay ko ini kaito sa College of Arts and Letters, si Sir na Ramil Chabinea, no? Doon ko alam, di ko lang nahapon sir kung retired. Ako, di aki pa si sir. Kahit anak, ay paki pa siya. Siya po man ang music, budaan, lyrics and dance, iyo po si Dr. Raul Bendian. Ang sa indang legasiya, mga tugang pag-abot sa music, sa lyrics and dances may kinaraman po diyan mga tugang buhay na buhayan ano sa ibalong festival no kaya pero kas nailing ko sukuan so tibay kan sa tuyang mga kababayan sa mga barangay ito baga pinag-cluster baga ito pon barangay 1 hanggang 70 pinag-cluster siya kaya ang guminana mga tugang na nakakuakan ang kampyonato 300,000 yung chief ramera no 350 o 300,000 dahil ko natanda garo 350 baka masala ako basta may cash prize tabi sinda ang guminana gusto ko lang ining uliton ta congratulate niya to ining Tribo Heroes de Norte yan Tribo Heroes de Norte mga residente tabi yan kan barangay 42 sagkod 54 yan diyan ang sa may parte kang Rawis pataas diyan sa Northern Barangay. Sinapuan ng kampiyon sa Ibalong Festival Street Dance Competition. Tapos sinundan iyan mga tugang kan Tribo Umandaragat na kumpesto po kan Barangay 55 sa God 70 bilang first runner-up. Mantang ang second runner-up iyo po ang Tribo Bagtik, Barangay 1 sa God 17 kan syudad. Sinda po nakakuaman, pera kayo ni ang mga nakakuaman kan best in music and sounds. Iyo nasabing sa iyo ang Tribo Heroes de Norte, first place, Tribo Umandaragat, second place, asin po third place man ang Tribo Bagtik. Best in moving choreography, nakuaman kan Tribo Alab Sirangan, asin ikaduwa ang Tribo Heroes de Norte, asin ikatulo ang Tribo Bagtik. Sa best in costume, nakuaman iyan kan Tribo Alab Sirangan bilang first place, ikaduwa po ang Tribo Heroes de Norte bilang ikatulo ang Tribo Bagtik. Nakuaman kan Tribo Heroes de Norte ang primerong pwesto sa Best in Dance Ritual, mantang ikaduwa man ang Tribo Umandaragat asin ikatulo ang Tribo Bagtik. Alright. So mga day po mga tugang na nanggana, 5 baga itong contingents o clusters, no? So day po mananggana, so first champion, first and second. So day po nanggana na duwa, tinawanan po ka-additional na 50,000 pesos. Inanunsyo duman, mga tugang, tinawanan po ka-additional na tag 50,000 pesos, mga tugang kan lokal na gobyerno. Sabi naman sa announcement, halida kay Mayor Hisham Ismail, buda kay Congressman Alfredo Garbin kan ako Bicol. Okay? Congratulations, Tabi.
Sa kabos niya to na mga winners. Tabi ngunyan duman sa Ginibong Ibalong Street Dance Competition. Mga tugang masunod na DCGB Bareta alas 7 kay po maghirero kay Bapan sa inyong lingkod asin si Jasmine Baloloy. Masunod na Bareta alas 7.